Tidak ada yang abadi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura pancaji, kita harus akui bahwa segala sesuatu ini adalah merupakan miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pekkoga carana waramparatta pakkeguna siba madeceng, jawabatta pakkeguna siba madeceng. Jangan sampai gara-gara jabatan naweddingi jaji takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai gara-gara waramparang na de' nabantui bali bolana. Jangan sampai waramparang de' nabantu masiji'e. Jangan sampai waramparang na de' nabantui padanna umma selleng yang kurang mampu, yang kurang, yang mau untuk dibantu. Makkeda pepatana lau Ugi, Pak, de'pa gaga tau sugi na malabo, giling mancaji kasi-asi. Tapi egana tau sugi na masekke, giling mancaji kasi-asi. Aja mutajeng alemmu sogi nappa ko massedekka, tapi assedekkako supaya sogiko. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan, alena beliau tomatoatta imam kelurahan, kepada seluruh orang tua saya, tokoh agama, tokoh masyarakat, kepada seluruh pengurus Masjid Jamiatul Khairiyah di mana pun berada, wabil khusus kepada Ketua Pembangunan Masjid Jamiatul Khairiyah, Bapak Haji Rukman, yang sementara dalam ibadah perjalanan umrohnya, yang di mana beliau, wasilah beliau yang menghubungi saya yang kurang lebih 2 tahun yang lalu. Ya, beliau menghubungi saya, tapi karena disebabkan ada corona, covid, sama koro-koroang, maka saya beberapa tahun tidak sempat hadir. Alhamdulillah, baru kali ini kami menyempatkan hadir. Mudah-mudahan Pak Ketua, mudah-mudahan sehat-sehat dalam perjalanan Makkah atau di Madinah, di mana pun berada. Mudah-mudahan, insya Allah, umrohnya mabrur, diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat sidang jamaah tarwih yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Intinya tu naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duami kunci naweddikki bebas tama-tama di suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, sabbara. Yang pertama, sabar. Yang kedua, sukkuru. Sabar dari segala sesuatu hal. Sabar menjalankan perintah Allah, sabar menjauhi yang dilarang oleh Allah, dan sabar ketika ditimpa musibah. Yang namanya ujian, degaga rupa tau degaga ujianna. Engka maneng ujianna idi rupa tauwe. Ada orang diuji dengan jabatannya. Ada orang diuji dengan hartanya, ada orang diuji dengan keluarganya. Semua ini pasti kita akan kembalikan merupakan titipan. Iya manenna engkae riappunnangi ri lebo'na iye lino adalah merupakan titipan, pabbere manengngi pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi sukkuruki nennia sabbarakiwi agi-agi kejadian, insya Allah degaga natu masalah. Magi nisseng engka masalana rupa tauwe, nasaba makurang sabbarai, yang kedua de nasukkuru segala nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iman itu tiga tingkatannya, diucapkan dengan lisan, diakui dalam hati, dilakukan dengan perbuatan. Narekko engka tau mateppe naseng alena tapi timunna bawang, dipertanyakan teppe'na. Narekko engka tau mateppe naseng alena tapi atinna bawang, dipertanyakan teppe'na. Narekko engka tau mateppe naseng alena tapi de nagaukengngi, maka dipertanyakan keimanannya. Keimanan itu diucapkan dengan lisan. Apa lisannya? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usabbi Puang, de'gaga Puang sangadinna idi. Usabbi Puang, de'gaga makuasa sangadinna idi. Usabbi Puang, de'gaga mabbere dalle sangadinna idi. Usabbi Puang, de'gaga pammappangedda lasa sangadinna idi. Usabbi Puang, tidak ada yang mampu menurunkan hujan dan menahan hujan kecuali Engkau, ya Allah. Penyaksian bahwa Allah tiada taranya, Allah tiada duanya, hanya Allah lah yang kuasa di atas segalanya. Jadi iman. Yang kedua, diakui dalam hati. Iya manenna engkae riappunnangi ri lebo'na iye lino, appunnana manengngi Puang Allah Ta'ala. Jabatangnge maunya Allah, waramparangnge pole manengngi ri Puang Allah Ta'ala. Harta yang kita miliki semua adalah merupakan kehendak Allah, karena ini merupakan titipan. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pura upancaji amatengengnge nennia atongengnge, liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Jaji narekko agi-agi naorengngi Puang Allah Ta'ala, biasa-biasa maki. Nalangngi Puang Allah Ta'ala asogikeng, biasa-biasa maki. Nalakki Puang Allah Ta'ala jabatan, biasa maki. Apa biasa ladde tu naseng Puang Allah Ta'ala, yakko engka-engka nacedde, biasa ladde manusia dalam keadaan takkalupa. Biasa tu, apalagi nappai sogi-sogi cedde, bu, matojoni ellonna. Apalagi nakko pakeni ulaweng, namo de namapella makkapi to. Supaya ita makkeda ulaweng, padahal imitasi. Jadi merupakan titipan. Tidak ada yang abadi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura pancaji, kita harus akui bahwa segala sesuatu ini adalah merupakan miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, pekkoga carana waramparatta pakkeguna sibawa madeceng, jawabatta pakkeguna sibawa madeceng. Jangan sampai gara-gara jabatan naweddingngi jaji takkalupa ri Puang Allah Ta'ala. Jangan sampai gara-gara waramparang na de nabantui bale bolana. Jangan sampai waramparang de nabantu masiji'e. Jangan sampai waramparang na de nabantui padanna umma selleng yang kurang mampu, yang kurang, yang mau untuk dibantu. Makkeda pepatana laugi, Pak, de pagaga tau sugi na malabo, giling mancaji kasi-asi. Tapi egana tau sugi na masekke, giling mancaji kasi-asi. Aja mutajeng alemmu sogi napako massedekka, tapi assedekkako supaya sogiko. Alhamdulillah. Hebana rupa. Pahalanya luar biasa akan terus mengalir. Jadi harta yang kita miliki adalah ada hak di orang lain. Waramparang engka riappunnangi ada hak untuk orang lain. Harta yang kita miliki ini adalah jalan untuk menggapai rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkoga carana assidekkangngi? Berapa passidekkana sesuai kemampuanta? 2000 je, Ustaz, iyanatu dua sebbuna. Lo diagai daripada degaga. Betul? Tapi 2000, 2000, 2000, de'na metta menre mancaji 5000. 5000, 5000, 5000, de'na metta mancaji 10.000. 10.000, 10.000, de'na metta mancaji 100. 100 mancaji 500, 500 mancaji 1 juta. Kenapa? Sedekah itu bukan banyaknya, tapi kebiasaan kita untuk memberi. Apa engka metto tau, Pak, namo 2000, bu, terasa berat, kikkira gellang pagujang batang. De sisseng nalo cippe. Maka perlu kita ketahui, harta yang kita miliki ini adalah merupakan titipan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta yang terbaik, berapa persen kita bantu agamanya Puang Allah Ta'ala? Magai, yakko iyaro waramparangnge dia sumbangan di masiji e, selama dipakai itu masjid akan terus mengalir pahalanya, bukan hanya ketika di dunia, tapi sampai nanti di alam kubur. Masya Allah. Selama dipakai itu masjid, selama dipakai itu balong, selama dipakai itu listrik, selama dipakai itu sound system, selama dipakai itu semen, selama dipakai itu pasir, selama itu pula akan terus mengalir. Maka jangan tinggalkan, jangan tinggalkan di dunia kalau tidak ada amal jariah. Celaka. Celaka. Makkeda anre gurutta, seandainya dalam satu bangunan, engka di kampongnge, engka disiwa, engka dibangun pondok pesantren, ada dibangun masjid. Selesai masjid itu, kemudian tidak ada sumbangan tama-tama koro di masjid e, makkeda anre gurutta, celaka bagimu. Magi na macilaka, de'ga sumbanganna mattama. Ya, sumbakki, sumbakki, sumbakki. Pertama koro. Kalau tidak bisa berupa materi, berupa tenaga, bantu. Yakko maccori tauwe, bantu. Tenaga. Tidak bisa berupa tenaga, pikiran. Masukan, masukan, masukan. Tapi yakko masukan, masukan mi na deto gaga, wah. Atau tu makkritik, makkritik, makkritik. De'ga sumbanganna. Nah, itu. Makanya memberikan kritikan adalah untuk membangun kemaslahatan umat. Hadirin sidang jamaah tarwih yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, dengan sedekahmu Allah akan muliakan hidup, dengan sedekah Allah akan mempermudah segala urusan-urusan kita. Bu, oh Bu, mau bagus rezekita? Rajin-rajinlah bersedekah. Oh Bu, mau lancar belanjata? Ada doanya, Bu, ada doanya. Insya Allah. Barang siapa yang mengamalkan ini doa, maka insya Allah itu dalle'nya, rezekinya tidak akan pernah terputus. Ada-ada saja rezeki yang Allah berikan kepadanya. Ah, iyena dibaca ya, ko eloi pessu duita, mau dikeluarkan uangta, yarega meloi balanca duita, atau meloi taro duita, supaya tidak namakan tuyul. Ah, baca ini doanya. Nah, coba ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Mana lobe? Kurang jalangkote. Nah, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Nah, coba ulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Insya Allah, amalkan itu. Saya pernah ceramah di salah satu daerah di Sulawesi Selatan. Bilang, "Kaamalkan ini doa supaya rezekita lancar." Makkedaka bacana, "Inna haza," maccue toni, "Inna haza larizquna, larizquna ma lahu, ma lahu min nafad, min nafad." Langsung kubilangi, "Ulangi," langsung naulangi, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Kadaka salah bacaki. Saking semangatnya. Alhamdulillah. Iyanaro. Diamalkan itu. Salah satu tanda mensyukuri kenikmatan yang Allah berikan kepada kita, Allah tanamkan senantiasa untuk beribadah di hadapan-Nya. Pertama diucapkan dengan lisan, yang kedua dilakukan dengan, diakui dalam hati, yang ketiga dilakukan dengan perbuatan. Pertama, sabar dengan kadar keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah. Yang kedua, yakni syukur atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Sukkuruki pammasena, karena egana pappenyameng, egana barakka engka nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Na Allah tidak minta apa-apa. De' nellau Puang Allah Ta'ala duita, de' nellau Puang Allah Ta'ala gaji, de' nellau Puang Allah Ta'ala ulaweng. Tapi Allah kasih berikan kepada kita, engkau banyak-banyak sujud di hadapan Allah. Maka semakin kita banyak sujud, maka semakin kita banyak syukur kepada Allah. Semakin kita banyak syukur kepada Allah, maka insya Allah, Allah akan tanamkan kesabaran dalam dirita. Jaji narekko engka tau na de'pa nasabbara, berarti kadar keimanannya masih lemah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan puasa ini melatih kesabaran, dengan puasa ini melatih keikhlasan, dengan sabar ini Allah latih kita untuk senantiasa berbuat dalam kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal. Coba kita salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah alaika. Semuanya. Sallallahu ala Sallallahu alaihi. Masya Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Baik, sebagai kesimpulan, hadirin sidang jamaah tarwih yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Allalengeng ri lebo'na lino, allalengeng makawe ladde, cinampe bawang, dan kita akan menuju perjalanan yang begitu sangat panjang. Maka jangan berleha-leha, jangan bersantai-santai. Insya Allah, mudah-mudahan allalengetta ri lebo'na lino lalengngi untuk menuju perjalanan yang begitu sangat panjang, yakni menuju kehidupan akhirat kelak. Mudah-mudahan insya Allah, iya manenna gau-gauttae naweddingngi jaji mancajiwi laleng asalamakeng matu di laleng kuburu, laleng asalamakeng matu di padang mahsyar, naweddingngi napattama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saya kira itu yang saya sampaikan, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Insya Allah sebentar subuh kita akan lanjut dan mungkin adalah tausiah untuk terakhir saya di Masjid Jami Jamiatul Khairiyah. Saya mohon maaf, mungkin sekiranya ada kata, ada perkataan, ada perbuatan yang tidak sesuai dengan keinginan kita, saya atas nama pribadi memohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalau ada ucapan, ada kata-kata yang tidak sesuai. Kalaupun ada mungkin lebih, mudah-mudahan insya Allah semua itu bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saya akan tutup sebuah pantun. Boleh? Jalan-jalan ke Bulukumba. Ulangi, Allah. Ah, nengka loyo ladde ye. Coba jalan-jalan ke Bulukumba. Jangan lupa ke Pantai Bira. Paara yang begitu manis. Pinjam dulu dong 100. Saya kira itu atas nama saya pribadi. Mudah-mudahan semua itu insya Allah akan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.